Tantan is eating carrots. Say, Tantan, Tantan. Ah, ah. Oh, baby ko to, no. More? More? You want more? Ah. Oh, baby ko to. Ah. Say, Tantan, ah. Oh, baby ko to. Ah. Ay, ito. Dandan. Ay. Ano? Ang guling-guling kumain ng baby to. Ano? Wait, kumain natin yung mat. Ayun natin na sobra. Ay, ala na. Ang dumi na. Hey, Tantan. Ah. Galing ah. Ang galing Tantan ko. Ay, very good Tantan. Hala ka. Hala ka. Oh my God, ang bilis umubos. Tira pa konti. Tira pa konti. Say ah. Say Tantan. Oh, very good. Oh, very good. Show yourself dito. Hi. Hi. Ah. Ang galing naman ni Tantan namin. Punas. Wait. Want more? Buksin natin mo. More. Wait lang. Say, Tantan, oh, yummy. Galing kumain ng carrots, Tantan, say, ala, likot. Ala. Ang likot naman kasi ni Tatay. Straight. Pagod ka ba? Say, Tantan, Yahoo! Very good.